Diecast. Senang sekali bisa ketemu lagi dengan Pinky di video Pinky yang ketiga. Nah, kali ini Pinky featuring Sarowski mau cerita tentang restorasi Lamborghini Cheetah. Iya. Nah, sebelum Pinky lanjutin, buat teman-teman yang belum subscribe, please subscribe ya dan like this video. Thank you. Nah, buat yang belum tahu soal Lamborghini Cheetah, mobil ini adalah mobil off-road yang diproduksi produsen mobil Italia Lamborghini. Awalnya diperuntukkan untuk militeri, tapi kemudian jadi mobil umum. Nah, yang kedua, pemiliknya itu adalah teman kantor lama kita. So we are so excited waktu beliau datang dan minta custom Lamborghini Cheetah ini. Nah, custom apa aja sih yang di request pemiliknya? Pertama, repaint body, body detailing, dan terakhir pemasangan LED lamp. Nah, pertama, repaint body. Pemiliknya minta dicat ulang seperti warna mobil aslinya, yaitu warna coklat muda. Lalu kedua, body detailing. Nah, untuk body detailing kita itu menambahkan dekal ya, dekal penulisan nama Cheetah di depan dan belakang mobil. Lalu kelihatan di sini itu di jendela samping dia minta ditambahin cat warna hitam, jadi seperti aslinya. Lalu kita juga detailkan sekop di bagian belakang mobilnya, dan juga untuk interior kita bersihkan dan juga bannya. Nah, ketiga itu adalah pemasangan LED lamp. Di sini ada 4 tuas. Itu untuk apa aja bisa dilihat ya di full videonya. Yang pasti pemiliknya minta tuasnya itu dipasang di base akrilik. Itu tujuannya biar pas dia mau nyalain lampu nggak perlu buka tutup boxnya lagi. Nah, juga di sini electrical system dengan USB micro. Oke, nah ini Pinky coba nyalain ya lampunya. Lalu untuk LED lampnya ini itu persis seperti mobil aslinya. Jadi ada 4 lampu utama depan warna warm white, 2 lampu rem belakang warna merah, dan sen kiri kanan. Nah, oke, nah ini Pinky kasih lihat contoh penyalaan lampu sennya ya. Itu lampu kanan, dan kita coba sen lampu kiri seperti ini ya. Nah, yang pasti waktu kita terima diecast ini kita sangat senang ya, karena Lamborghini Cheetah ini sekarang ini termasuk barang yang sangat langka. Dan di Bukalapak sendiri kemarin Pinky cek cuma ada 1 seller yang menjual Lamborghini Cheetah, dan it's quite expensive teman-teman. Jadi
nggak salah ya, kenapa pemiliknya tuh pengen banget Lamborghini ini direstorasi lagi. Dan untuk total cost yang custom yang tadi kita udah sebutin itu kurang lebih di angka 1 juta rupiah. Nah, oke. Sekian untuk video Pinky kali ini. Buat teman-teman yang udah nonton, silahkan komen dan like ya. Bila ada komen mengenai custom ini, please kita tunggu. Oke, thanks for watching dan see you on the next videos. Bye bye.